Nasabu kwenye tulitoka, unaonesha batu kama menjo nilikosa. Nilikuvumilia mpaka nikachoka, lakini leo nibebesha makasa. Kukuwa nawe nini sikuona, mpaka kupenda leo minaza sikia boga. Nilikupenda we na uliona, nilikupenda ya kuzania ule niloga. Beyonce and Jay-Z, kwanza nilikuwa na enjoy, tulivuma town, tulivuma Uswazi. Nilikuwa napenda yako Kihamboi, ulikuwa yangu mbala mwezi, ulikuwa wangu kiongozi. Ule nijenga ndani mapenzi yenye kubomola, nilikuwa misiwezi. Oh mpenzi, na kama niliamua kuachilia, nijumi nilichoka na kulumia. Na kama kubakia na wewe singechukia, lakini mimi niliogopa tu zako tabia. Ile maisha ya kucheka kisha mimi nalia, bandugu na rafiki walikuwa naangalia. Wakati yangu yote yenye umenipotezea, haina shida, maisha yangu njo mimi naanzilia. Mimi nilikuwa nataka another level, we ulikuwa nataka wadada. Leo maumivu yako njo natia mbele yangu kunyama.